Issin TV. Aslem Rebbi fell-awen, azul fell-awen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tayi d la vidéo tis 200 deg ssensla n Rwu Taḍsa. Deg tazwara, jamais nwiɣ ad niweḍ ɣer ccifra-yini, lameɛna s ufud i ɣ-d-tɛellem, d ufus i ɣ-d-tefkim, lḥemdullah, nesɛedda-d 3000 n tseḍsayin deg 3 iseggasen aya, u mazal ncallah ɣer zdat. D tayi d ssensla tameqqrant akk i n taḍsa d tnecreḥt s tutlayt taqbaylit. Yiwen ur iwiṭ ɣer wannect-a, lemmi tuɣal la chaîne-nneɣ Issin TV d tala anda d-ttawmen medden d luluf akken Yiqbayliyen d Teqbayliyin i tt-id-iqesden i wakken ara kksen lxiq, ad kksen f ulawen-nsen. A wen-iniɣ tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Kunwi kemmlet did-i s ufud, nekk ad kemmleɣ did-wen s leqdic. Ihi lmend wakka i d-sṭuqqteɣ la vidéo n tikkelt-ayi, xtareɣ-awen-d tiseḍsayin ilhan, igerrzen, d lɛali-hent nezzeh, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ayaw srid ɣer taḍsa n ccraḥa. Ad tt-bduɣ deg tseḍsayt i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Meẓnat Maǧid seg temdint n Bgayet. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Maǧid, ma yella mazal tesɛiḍ akka ɣas rnu-yaɣ-d. Inna-k gma-tneɣ Maǧid, taseḍsayt-ayi teḍra s tidet, lwaḥi d lǧiran-nneɣ. Inna-k nella zik nesɛa yiwet n tǧaret-nneɣ d tamɣart d tameqqrant, tesɛa mmi-s n gma-s d aɣrib, ittili deg la Belgique, yezweǧ dinna, yuɣ tarumit. Acḥal iseggasen i d-yuta din ur d-yuɣal tamurt. Lemmi d yiwen useggas, yuɣal-d les vacances deg unebdu, yewwi-d did-s tarumit-nni, tameṭṭut-is. Ladɣa zik-nni, ttqadaren medden iɣriben, les immigrés, ɛerḍen-ten ttɣimen sawen, ɣer lfaṭurat, anda rran ɛzizit. Ihi tamɣart-ayi mi teɛlem yuɣal-d mmi-s n gma-s, tɛerḍ-it ɣer lfaṭur. Tɛell-as-d lfaṭur, llah llah. Kra yellan d lxir tessers-it-id ɣer lmida. Tessers-d acḥal isafaren, gar-asen seksu s uyaziḍ i tezla f ddemma-s. Lemmi d-ikcem mmi-s n gma-s akken d tmeṭṭut-is, d trumit-nni, tefreḥ s-yes mačči drus, tesserḥeb s-yes-sen. Tenna-yas: "Atay heggaɣ-awen-d lfaṭur, ɛeddim ad teččem." Xersum tarumit-nni, mi teẓra akk lxir-nni d-irsan akkenni, teɛlem belli ɛemti-s ay urgaz-is, tɛetteb iman-is bac ur tɛelli-t-id, laxaṭer mačči d win i d lɛic-nsen kul ass. Tenneḥcam acemma, nettat ladɣa ur tessin ara taqbaylit. Tenna-yas: "Oh, xalti Faṭma, c'est trop comme ça, c'est trop, c'est trop. Ittusemma bezzaf i tɛettbeḍ iman-im." Tamɣart-nni meskint ur tefhim ara. Tenna-yas: "Ixef uqerruy-iw ma ɛelmeɣ iɛjeb-am c'est trop a yelli. Wellah ma sɛiɣ-t." Taseḍsayt-ayi d lɛali-tt nezzeh i yimeẓyanen, iceyyeɛ-aɣ-tt-id gma-tneɣ Farḥ Imgali si Tegzirt Ifellisen, Tizi Wezzu. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Farḥ. Nnek yiwen d amuṭin s wallen-is, iẓẓar leḥwayeǧ, tiɣawsiwin d timeqqranin akter n wakken i mmugent. Iɛedda iruḥ ɣer ṭṭbib n wallen, spécialiste imi qqaren l'ophtalmologue. Ṭṭbib-agi s lɣelṭa neɣ d acu i s-ixedmen akkenni, ifka-yas-d nnwaḍer ssimẓiyen leḥwayeǧ akter n wakken i llant daɣen. Iruḥ amuṭin-agi, iruḥ ixdem-d nnwaḍer-nni. Tikkelt tamezwarut yeɛni iɛelleq, mi yeffeɣ ssuq tweṣṣa-t tmeṭṭut-is ad sen-d-iqḍu. Dɣa lḥaǧa tamezwarut i d-iẓra, iẓra-d afeqqus netta iban-as-d ameẓyan maḍi. Inna-yas i bab-is, inna-yas: "Acḥal llima-yi?" Ttajer-nni ur s-d-irri ara awal. Iɛawed-as-d, inna-yas: "Qqareɣ-ak acḥal llima-yi?" Ttajer-nni ittɣil d amesxer i yettmesxir fell-as. Inna-yas: "Ay ruḥ ɣer ccɣel-ik, beɛɛed fell-i." Iɛawed-as-d: "Qqareɣ acḥal llima-yi, i teqqareḍ beɛɛed fell-i?" Iɛedda ttajer-nni yezɛef, ifqeɛ, iddem-d ajenwi ɣur-s. Yerra-yas-d daɣen umuṭin-agi, inna-yas: "Ay ajmeɛ lkupungl-ik neɣ ad k-sexbibzeɣ." Iɛedda ttajer-nni iwet-it-id s ujenwi-nni, ildi-yas akk idmaren-is. Tuɣ lɣaci uzzlen-d ad hen-frun. Argaz-nni iṭall ɣer lǧerḥ-nni-ines, inna-yas: "Akka txebceḍ-iyi-d, ah? Umbeɛd ad k-iṭṭef ufus-iw ad k-ssekneɣ." Taseḍsayt-ayi iceyyeɛ-aɣ-tt-id yiwen n gma-tneɣ ur yebɣi ara ad d-adreɣ isem-is. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ. Nnek yiwen umɣar deg leɛmer-is 95 sna, iruḥ ɣer ṭṭbib, inna-yas: "Xdem-iyi-d certificat médical." Imi t-id-isteqsa ṭṭbib-nni, inna-yas: "Iwacu-tt?" Inna-yas: "Ḥwaǧeɣ-tt." Inna-yas: "Ṭelben-iyi-tt-id deg la salle de sport, deg le gym." Inna-yas: "Iwakken ara xedmeɣ la musculation." Ṭṭbib-nni yegguma. Inna-yas: "Kečč tura lḥaǧ, Allah ibarek, meqqreḍ, 95 sna, ur k-tlaq ara la musculation, ur k-d-xeddmeɣ ara." Iɛedda yerra-yas-d umɣar-nni. Inna-yas: "Aɣ-tt iwacu baba yusa-d iḍelli ɣer da, txedmeḍ-as certificat médical? Iwacu nekk ur yi-tt-txeddmeḍ ara?" Ṭṭbib-nni yewhem. Inna-yas: "Aw, mazal baba-k yedder?" Inna-yas: "Mazal-it, ih." Inna-yas ṭṭbib-nni, inna-yas: "Ihi azekka uɣal-d ad nẓer." Yerra-yas-d umɣar-nni. Inna-yas: "Semmeḥ-iyi kan a duktur." Inna-yas: "Azekka ur ḥsiɣ ara ad d-aseɣ." Inna-yas: "D tameɣra n jeddi." Ṭṭbib-nni yedhec. Inna-yas: "Amek, amek? Jeddi-k mazal-it yedder yerna ad izweǧ?" Inna-yas: "Anɛam, ih." Inna-yas: "Xersum netta wellah ma yebɣa ad izweǧ, d imawlan-is kan i s-iḥettmen." Taseḍsayt-ayi iceyyeɛ-aɣ-tt-id gma-tneɣ Cilla Ẓahir seg taddart n At Wnir, taɣiwant n Ferɛun, d la dayra Mizur, lawilaya n Bgayet. Tanemmirt-ik d tameqqrant ay ameddakel. Nnek deg ussan iɛeddan akka lḥamu, yiwen wergaz iruḥ ɣer lǧameɛ, iqerreb ɣer leklimatizur, iẓul snat rrkaɛi. Lemmi ifuk, iqqim akka yestaḥla kan, iwwi-t yiṭes. Lammi tewweḍ lweqt n tẓallit yeččur-d lǧameɛ, netta mazal-it akken yeṭṭes. Taswiɛt kan zzin-as-d akk lɣaci, ttɣilen yemmut, imi ttmeslayen akkit akken zdat-s kan idkul-d, lameɛna ur d-ildi ara allen-is, inneḥcam. Isla-d yiwen deg-sen yeqqar-as, nnan-as: "Wellah ar d aseɛdi yemmut deg lǧameɛ, d tayi mi qqaren ḥusn lxatima." Tura ad d-uɣaleɣ ɣer teṣṣayin i d-ḥawceɣ nekki, ssarameɣ ad wen-ɛejbent. Ttɛawaden-d, nnan zik-nni, deg yiwet n taddart tella yiwet n taǧǧalt, yeɛni d tameṭṭut yemmut wergaz-is, yeǧǧa-yas-d taqcict. Taqcict-agi yefka-yas-d Ṛebbi ṣṣifa ulac wi tt-yifen. Asmi tewweḍ i zzwaǧ, qesden-tt-id inexṭaben deg yal tama. Lameɛna yemma-s tegguma ad tefk-itt. Ccerṭ-is tettɛelli zzwaǧ-is meqqer mačči d kra. Teṭṭalab 50 imelyan, ladɣa deg lweqt-nni 50 imelyan d xilla, d awal kan i t-id-iqqaren. Ihi inexṭaben-nni merra ttuɣalen-d akken d ilmawen. Deg lweqt-nni tiget n lɣaci d ifellaḥen kan ur zmiren ara akk i wannect-a. Ihi deg taddart-nni yella yiwen d ilemẓi, iggull limin meqqren alma yekseb-itt. Ixdem kra wayen imi yezmer i wakken ara d-ijmeɛ 50 imelyunen-agi. Ur iǧǧi tafellaḥt, ur iǧǧi ttjara, ur iǧǧi lmal. S yiɣil n bu yiɣil i d-ijmeɛ 30 imelyunen kan. Awah, mazal ur issaweḍ ara, iɛlem ur tqebbel-it ara temɣart-nni, ur tqebbel ara ad teǧǧ duru ddaw 50 imelyan. Ixemmem, ixemmem, inna-yas: "Wellah ḥaca ma ṭelbeɣ baba kan wissen ad yi-iɛawen." Iruḥ ɣur-s, iḥka-yas tamsalt amek tga. Inna-yas: "Ẓriḍ am ak-iniɣ, awi-d ayen i tjemɛeḍ d idrimen, aya nemsaɛaf ad nruḥ ɣer temɣart-ayini, ad nwet tawwurt n Rebbi, ncallah ur ɣ-ittḥeccim ara." Inna-yas mmi-s: "Meɛna baba, ur tqebbel ara tmeṭṭut-ayi ddaw 50 imelyan." Irra-yas-d baba-s, inna-yas: "Nniɣ-ak yakan ad nruḥ, ṭṭef imi-k, wa d ccɣel-iw." Ruḥen, lammi wwḍen ɣer yemma-s n teqcict-nni, issawel-d baba-s n uqcic, inna-yas, "Wayi d mmi, ssarameɣ awfan ur t-iẓẓmeḍ ara awal-iw alma fukeɣ tameslayt." Inna-yas: "Nusa-d nekk d mma-yini i wakken ara as-d-xeṭbeɣ yelli-m. Ataya am-d-fkeɣ amelyun d ccerṭ-is." Tameṭṭut Rebbi tenṭeg-d, tegzem-as awal. Inna-yas: "Lameɛna," inna-yas urgaz-nni, "ulac lameɛna, yak nemsefham, nniɣ-am ur igezzem ara awal alma fukeɣ tameslayt." Inna-yas: "Ruḥ, kemmel awal-ik." Inna-yas: "Nniɣ-am wayi d amelyun d ccerṭ n yelli-m, wayi d amelyun wis sin ad kem-ṭelbeɣ kemmi i zzwaǧ ɣef ssunna n Rebbi d Nnbi. D acu i tenniḍ?" Tin imir ur tenwi ara akk akkenni. Tenna-yas: "Akka yeɛni ulac fell-as, lawa d le prix n le gros, mačči am le prix n le détail." Xersum teqbel. Ffɣen-d imir baba-s d mmi-s, mi d-wwḍen ɣer berra, mmi-s-nni yesteqsa baba-s. Inna-yas: "Wellah ar steɛṛfeɣ s yes-k a baba, atan tesɛiḍ deg wallaɣ-ik. D acu, semmeḥ-iyi kan a baba." Inna-yas: "I umelyun-nni wis tlata, amek?" Inna-yas: "Winna a mmi, ad s-t-nefk i yemma-k ad tt-id-nesserḍu ur ɣ-tettruẓ ara aqerruy-nneɣ." Nnig yiwet n teqcict acḥal aya nettat tettḥellil deg baba-s i wakken ara s-d-yaɣ tayegwa n ssebbaḍ swan 400000. Yugi, iguma, isseɛraq-as-tt kan deg teswiɛt ɣer tayeḍ. Amek i texdem? Tɛedda tkumandi-as s l'internet, tefka-yasen numru n tilifun baba-s. Taswiɛt kan luɛan-as-d, seqsan-tt-id f l'adresse-is, lammi d-wwḍen ɣer tewwurt-is. Nni-as: "Ha-n-ay ssebbaḍ i tkumandim." Mi s-nnan ssuma-nsen 400000 kan, ifhem imir belli d yelli-s i yan-ikumandin. Inna-yasen: "Irbeḥ." Inna-yas: "Semḥet-iyi kan dqiqa, ad s-ten-awiɣ ad n-tɛerḍ, ma kfan-as-d, wa wen-d-awiɣ idrimen." Ikcem axxam imir, isekkeṛ-d tawwurt kan, iɣli fell-as s teɣrit s ssebbaḍ-nni, izzegzu-tt akk, ur s-iǧǧa acemma. Iqqel-d imir, irra-yasen-tent-id, inna-yas: "Semḥet-aɣ kan, ur s-d-kfin ara." Nnak yiwen uqcic d ameẓyan, iznuza lwerḍ akka f rrif n ubrid. D acu kan, yeḥṛec. Nnak ibedd ittraǧu widak i d-ittɛeddayen ad aɣen fell-as. Taswiɛt kan ata iɛedda-d urgaz, yedda-d d tmeṭṭut-is. Inna-yas: "Ṣaḥit a ɛemmi, ax ad s-taɣeḍ lwerḍ i tmeṭṭut-ik ad tt-id-tessefreḥeḍ, ass-agi d lficṭa n lxalat." Argaz-nni iqleb udem-is fell-as, inna-yas: "Ruḥ beɛd-iyi akkin, ur ttaɣeɣ ara." Aqcic-nni imir ittɣeccib ɣer d-irr ttaṛ. Inna-yas: "Iwacu d taɛemmit-nni d-iddan did-k iḍelli tuɣeḍ-as?" Tameṭṭut-is imir teffeɣ-as-d amacahu gar lɣaci. Nnak yiwen urgaz temmut-as tmeṭṭut. Tusa-d twacult iṭulan-is ad t-id-ṣebbren, nnan-as: "Tameṭṭut-ik iwweḍ lajel-is i yelhan d ṣṣber. Ur ttagad, ur ttɛeddil kra deg uqerruy-ik. Atan ad k-d-nefk uletma-s." Win iberrem-ihen s wallen, inna-yas: "Tura kunwi d iṭulan neɣ d l'assurance?" Nnak sin d isekṛanen nɛeṭṭalen deg ttberna, ur d-ffiɣen ara ssinna almi d-issufeɣ bab-is. Inna-yas: "Aya ffɣet tura, d lawan ad bellɛeɣ." Teddun imir deg ubrid yexla, medden akk gnen, ḥedd ur illi. Yiwen zi-sen isteqsa wayeḍ. Inna-yas: "Wissen acḥal ssaɛa tura, amek ara nekcem axxam?" Irra-yas-d umeddakel-is. Inna-yas: "Ur d-wwiɣ did-i la ssaɛa la lpurṭabl." Inna-yas: "I kečči?" Inna-yas: "Ula d nekki kif kif." Inna-yas: "Meɛna sɛiɣ lɛefsa, tura neɛlem acḥal ssaɛa." Irra-yas-d wayeḍ s ustehzi. Inna-yas: "Amek ara tɛelmeḍ ssaɛa akkay? Yeɛni ad tḥesbeḍ itran?" Inna-yas: "Susem kan, tura ad twaliḍ." Iddem deg lǧib-is taṣeffart, yettṣeffir, ṣuffer, ṣuffer, ṣuffer. Taswiɛt kan yeldi-d yiwen urgaz ṭṭaq, ittɛeyyiḍ-d fell-as. Inna-yas: "D acu i ken-yuɣen akka tettṣeffirem f lweḥda n yiḍ?" Iṭall imir ɣer umeddakel-is. Inna-yas: "Twalaḍ, attan d lweḥda." Nnak sin yemɣaren qqimen akka ttmeslayen lwaḥi. Inna-yas yiwen i wayeḍ. Nni-as: "Wellah a yemma ar ttḥussuɣ iman-iw aql-i deg ussan-iw ineggura." Nni-as: "Aɛrur-iw iqerḥ-iyi, tigecrar-iw ttṣiḥent, imeẓẓuɣen-iw ttṣeffiren." Nni-as: "I kečči, yeɛni ur tḥusseḍ i kra?" Yerra-yas-d wayeḍ. Nni-as: "Nekk a yemma tura i ḥusseɣ iman-iw luleɣ-d d ajdid ɣer ddunit." Nni-as: "Amek akka?" Nni-as: "Aql-ik tettwaliḍ, iwlan-iw ɣlin-d, aqerruy-iw d aferṭas." Nni-as: "Wellah ar ḥaca-k ṣṣbeḥ-a mi d-kkreɣ ufiɣ merteɣ akk usu ur ǧǧiɣ acemma." Nni-ak yiwen urgaz ibɣa ad issefqeɛ tameṭṭut-is, inǧeɛ-itt-id s lehdur. Nni-as: "Wellah ar bɣiɣ ad kem-fehmeɣ a tameṭṭut-ayi, amek akka? Ifka-yam-d Ṛebbi ṣṣifa mebla cceḥḥa, meɛna lefhama walu, tqefleḍ." Tameṭṭut terra-yas-d. Nni-as: "Ifka-yi-d Ṛebbi ṣṣifa i wakken ara d-asen ɣur-i inexṭaben, d ayen s wacu i d-tusiḍ kečč ɣur-i. Ikkes-iyi Ṛebbi lefhama, qefleɣ, d ayen s wacu i k-qebleɣ." Argaz-nni imir ibekkem din ndem i d-issawlen. Nni-ak yiwen n l'admin yesseddaw lgrup n Facebook. Yiwen wass kan ifqeɛ, ipubli-d i les membres n lgrup. Nni-as: "Ay aytma, wayi d lgrup, ayen illan ilaq ad t-id-partajim, ad t-ẓren akk medden. Xṭum-aɣ i ṭṭbiɛa i tesɛim akka, toujours laɛi-d privé, laɛi-d privé. Win umi ur iɛǧib ara ccɣel-ayini, ad yi-d-ikuntakti ɣer privé." D tayi d taseḍsayt taneggarut deg la vidéo-yini, tanemmirt-nwen d tameqqrant imi tellim did-neɣ almi d taggara. Ur tettut ara kan ad ɣ-d-tinim deg les commentaires anita taseḍsayt i ken-d-iseḍsen akter n tiyaḍ. Mebla ma ttuɣ daɣen ad ken-d-smektiɣ, ur ɣ-ttcuḥḥut ara kan s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked uttekki neɣ l'abonnement ijdiden i d-inernan. S wakka kan ay aytma i tzemrem ad yi-tɛelmem lkuraj i wakken ara kemmleɣ deg leqdic-ayi, laxaṭer yeɛteb. Timlilit did-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, neǧǧa-yawen lehna.